Khoroksa borok sak sak no selanya ni bagai chai togo. Jeforo nang bai imang khanani nukhang ke. Hamjang ma to joto na hamjago. Phia o hamjang ma joto no thuya jang ni bagai ayuk logoi tongi meya joto no. Je borok no kubai khabai hamjago. Phia abo aborok disi nangai. Phia abo risi abo no kuma jana kiri jama bagai sino. Rangsa triksa kamu horo kalake. Phia bekhaka kamu hamjang ma wo mangkhan ke. Thuya jang ni bagai keboni yak romi me ke. Phia nang bono imang ta phonukdi. Hamjang mano tuyei thungi mayane tui tini ango hamjang mo mesen kha san ke no bebong mangkhan ke puila no ang san kamu sak sak no hamjang na bagai ang apuro no pogui thangka je puro nang ana hamjang na bagai ani lamo phaikya nini kalangjak mukumu nang hanyo thokai serap sapana ano kaham tongani langmawo nang oma heborna hamjagi nini hamjang mano rimaya phana nono borom khani borom nang kaham na tongdi keboni hamjang mano manai ang kaham na tongano nono kaham tongmani nugui au joto no hambai norong ni juel debor mano asukpono noro no sabut khai mani bagai teba hambai ya phana bosongo biwason no ani tren ani je subscriber no norok ano kaham no help khai ani video no share khai subscribe khai comments khai asung nang sateng video